عسلامة ومرحبا بكم في الفيديو هذا عن إكزرسيس شيمي بالنسبة لتلامذة أولى ثانوي بروميير أني سكوندير الدرس هو موليكول إي إيون بولي أتوميك. دونك الإكزرسيس موجود في الكتاب المدرسي مانويل سكولير شيمي بروميير أني صفحة 38 إكزرسيس باج 38. Donc l'exercice يقول une bouteille d'eau minérale porte une étiquette dont une partie est représentée dans la figure ci-contre. Donc عنا لهنا الورقة اللي تكون موجودة على قارورة الماء المعدني. Donc petit 1, l'eau minérale contenue dans cette bouteille est-elle un mélange? Si oui, précisez sa nature, justifiez. Donc l'eau l'année mélange ou non. Donc petit 1, l'étiquette indique la présence d'ions différents qui m'allaient des ions مختلفين dans cette eau minérale. Alors cette eau cette eau minérale est un mélange. Donc لهنا هو خليط. الميلانج هذا كيفاش هو ميلانج homogène متجانس على خاطر نجموش نفرقوا ما بين مكوناته. Donc l'eau minérale est un mélange constitué par une seule phase. C'est un mélange homogène. نوع خاطر قالنا هنا préciser sa nature يعني باش نحطوا يا homogène يا hétérogène. لهنا في الحالة هذه هو mélange homogène خليط متجانس. Petit 2, décrire une expérience simple qu'on peut réaliser pour montrer que cette eau est un mélange. شنو عندنا لهنا expérience بسيطة نجمو نعملوها باش نبينو اللي الأو ميلانج. tout simplement كي نسخنو نحنا الماء شنو باش يصير باش نلقاو باش يفضل لنا على parois un dépôt solide هيك يدل انه الأو est un minéral est un mélange. Donc, une petite quantité de cette eau minérale est vaporisée dans un tube ASC. ناخذ كمية صغيرة ونعملو نسخنوها في tube ASC. À la fin de la vaporisation, il reste au fond du tube نلقاو في آخر vaporisation et sur les parois internes un dépôt solide. Un dépôt solide. Donc, on justifie que l'eau minérale est un mélange. الطريقة هذه نبرهنوا إنه الماء المعدني هو خليط. Petit 3, relever à partir de l'étiquette les noms des anions et des cations présents dans cette eau minérale. يعني هاو كاتبوا anion وبعد حط كاتيون حط الأسامي نتاعهم. دونك تحلوا الكتاب تلقاهم بوضوح اللي هما نقراهم هنا بيكربونات سلفات كلورور نيترات فلورور calcium magnésium sodium potassium. Petit 4, l'ion magnésium provient d'un atome de magnésium qui a perdu 2 électrons. قال لنا راهو الإيون مغنيسيوم لهنا يجينا من atome magnésium شبيه qui a perdu 2 électrons. خسر 2 électrons. Petit a, calculer en coulomb la charge électrique portée par cet ion. Donc Q est égal N fois E. N هنا عندنا 2 fois E. E هي شنو هي la charge élémentaire عطانا هنا هي 1,6 fois 10 moins 19 coulomb. حتى كان ما عطاوناش لازم نكونوا عارفينها charge élémentaire هي E est égal 1,6 fois 10 moins 19 coulomb. Donc Q est égal 2 fois E. هنا عندنا A perdu على ذاك نخليو signe positif A perdu. Q est égal 2 fois E. Donc 2 fois 1,6 fois 10 moins 19 coulomb. نضربو اثنين في 1.6 نلقاوها 3.2. Q est égal 3,2 fois 10 moins 19 coulomb. Petit b, exprimer cette charge électrique en charge élémentaire E. Donc Q est égal plus 2 fois E. Avec plus 2 fois charge élémentaire. هنا باش يكون chargé positivement. نلاحظوا كل شيء حطيناه positif. Et symbole خاطر هنا A perdu. Écrire le symbole de l'ion magnésium. Symbole باش يجينا
اللي هنا magnésium qui fait symbole Mg magnésium. Donc nous avons perdu 2 électrons, donc 2 plus Mg 2 plus c'est le symbole. Petit 5, l'ion hydrogénocarbonate ou ion bicarbonate présent dans cette eau minérale est formé par un atome. Donc, un atome d'hydrogène, un atome de carbone et 3 atomes. واحد carbone, واحد hydrogène et 3 atomes d'oxygène et 3 eau. يعني هنا un H symbole عندنا في الهيدروجين H symbole carbone C grand C oxygène symbole هو شنو grand O. L'ensemble comporte un électron supplémentaire. كل اليون هذا فيه électron supplémentaire يعني عنده moins. Petit a, cet ion est-il simple ساعة ou polyatomique justifié؟ نلاحظ هو متكون من شنو؟ atome hydrogène, atome carbone, 3 atomes oxygène. Donc, l'ion hydrogénocarbonate est un ion polyatomique car il est formé par plusieurs atomes liés. Plusieurs atomes liés. L'ensemble, donc la formule, écrire sa formule, l'ensemble comporte un électron supplémentaire. بعد ما نكتبوا نحنا لي زاتوم موجودين حطوا موا هيك هذه بتصير لهنا هيك موا. دونك لهنا ايش قلنا نحنا هيدروجين واحد هاكا هاش مر الكربون 1 دونك هاي كتبنا سي الاكسجين 3 دونك نحطوا لهنا او نجيو من تحت هنا نحطوا 3 يعني 3 اكسجين واحد كربون واحد اش كبدا واحد نكتبوا حتى شيء. ولهنا الشارج بكلي هي موا خاطر هو قال لنا هنا l'ensemble comporte un électron supplémentaire.